Nyob zoo sawv daws nawb, hnub no kuv coj nej los saib kuv cov tsiaj tais hlau na, cov tsiaj los cov coj mus ntaus hlo thiab coj mus rub xav pos na. Es qhuav los tuaj txog tshiab tshiab no xwb na. Cov tsiaj no ces twb yog xaj ntev kawg na, twb tau peb plaub hnub no lawv mam ntaus laib. Ces cov tsiaj no nws muaj ob peb khab naj yom, cov khab naj loj nrab me, ces muaj peb khab naj. Cov tsiaj no ces lawv muab cov hlau zoo los ua xwb na, nws tsis yog hlau lek xeeb, cov hlau txaij yom, nws cov hlau zoo coj los ua xwb na. Cov no ces yog xaj phib xej ces lawv mam ntaus tuaj xwb na. Seb leej twg xom cai ces tiv tauj kuv lawm na, kuv muaj las kha xoo las kha nyob tib si. Ces muaj ob npej ob xab tais yom, rab no yog rab loj, rab loj ces nws muaj nws tus khim yom, nws tus tsiaj ces no, tus hniav tais na no yom. Ces ib hom ces zoo no, ib hom ces tus hniav pluav pluav kiag. Twb yog xaj ntev kawg los mam ntaus laib na. Tus no ces tus tswv kws laus, laus laus lawm na, tus kws ntaus laus laus ces twb yog xaj ntev kawg mam xa tuaj laib na. Ces xus no ces kuv xaj tau 300 rab na, 300 rab tsiaj no. Seb leej twg xom cai los tiv tauj kuv lawm na, kuv muaj las kha xoo las kha nyob tib si. Kuv lub hab ces nyob rau Xiav Khuam na, xeev Xiav Khuam nyob rau lub nroog Mees Pej, nyob kiag lub thej xab npas kheem kiag. Leej twg xom cai xav maj tiv tauj dai dawb, npawb thô mees 0205587848 เປັນເບີວັອດແອັບ ເບີໂທພ້ອມເລີຍເດີ. ອັນນີ້ມັນຄຣີມຕີເຫຼັກເນາະ ຫຼືວ່າທ່ານໃດໄປໃຊ້ດຶງໜາມໝາກຈັບກໍໄດ້ເນາະ, ດຶງໜາມໝາກຈັບກໍໄດ້ ແລ້ວພໍຕີເຫຼັກກໍສາມາດເອົາໄປຄຣີມ ໄປໜີບຕີເຫຼັກໄດ້ເນາະ. ໂຕນີ້ຖືວ່າມີຢູ່ສອງສາມຂະໜາດເນາະ, ມີໂຕໃຫຍ່ ໂຕກາງເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍໂຕນ້ອຍ ມີສາມຂະໜາດເນາະ ຄຣີມນີ້. ທ່ານໃດສົນໃຈສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ເດີ, ຂາຍສົ່ງຂາຍຍ່ອຍພ້ອມ. ຜູ້ໃດຊິໄປໃຊ້ກໍຕິດຕໍ່ໄດ້, ຜູ້ໃດຊິໄປຂາຍຕໍ່ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ເດີ. ຮ້ານແມ່ນຕັ້ງຢູ່ແຂວງຊຽງຂວາງເດີ ຢູ່ຕະຫຼາດໂພນສະຫວັນ. ເຂົາເອີ້ນວ່າຕະຫຼາດໂພນສະຫວັນເນາະ, ບາງຄົນເຂົາເອີ້ນວ່າຕະຫຼາດຈີນເນາະ. ຢູ່ທາງເຂົ້າຄິວລົດໄປໃນຕົວເມືອງເນາະ, ໄປໜອງແຮດ ໄປເມືອງຄຳນີ້ ຢູ່ຄິວລົດຫັ້ນເລີຍເນາະ. ຜູ້ໃດຢູ່ຊຽງຂວາງນີ້ໜ້າຈະຮູ້ດີ ຫຼືວ່າທ່ານໃດທີ່ມາຊຽງຂວາງກໍສາມາດສອບຖາມໄດ້ວ່າຄິວລົດໜອງແຮດຢູ່ໃສເນາະ ຫຼືວ່າໄປເມືອງຄຳຢູ່ໃສນີ້ ເຂົາຈະຮູ້ດີເນາະ. ສົນໃຈສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ເນາະ, ນຳໄປຂາຍກໍໄດ້ ຫຼືຜູ້ໃດຊິຊື້ໄປໃຊ້ກໍຕິດຕໍ່ໄດ້ເນາະ. ມີສອງແບບເນາະ ແຄວເນາະ, ແຄວມັນຈະມີໂຕແຄວອາເນາະ, ແຄວອາເນາະ. ໂຕນີ້ເປັນແຄວແປ ແຄວສົດເປັດເນາະ, ມັນຈະແປໄດ້ເນາະ. ສົນໃຈສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ເດີ, ເບີໂທແມ່ນໄດ້ແຈ້ງໄວ້ເມື່ອກີ້ແລ້ວເນາະ ຫຼືວ່າຈະຂຽນຢູ່ໃຕ້ຄອມເມັນເດີ. ອ້າວ ສົນໃຈສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.